to the tunnel. I'm your DJ. Get ready. Get ready for the countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. This is the rhythm of the night. The night. Oh yeah. The rhythm of the night. This is the rhythm of my life. My life. Oh yeah. The rhythm of the night. Come with me, get you feeling something like rain. Be born in me raised in New York City. In a dance hall, and a dance hall on the dance floor. We do a rum dance man, ragga man, yes, it's a ragga man champ. People drink it champagne, and pump full of passion. Pump it up, start to swing a body. While you listen to the music, jump up and party. Get away, you're my getaway. Get away, baby, I wanna break out. Get away, you're my getaway. Get away, get away.
like a punch missing my face. I was sad you left me alone. I need your smile, I think my day. Wasting my time running to you. Let me try to explain and take my call. Waiting for you, can I understand? Please don't go round, around, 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 around. I just wanna stay with you. Look in my eyes, trust in my soul, 'cause I want you. I just wanna stay with you. Look in my eyes, trust in my soul, 'cause I want you. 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 The rainy night to miss you.
can't live no more without your love. You're breaking my heart. I don't understand. Please don't go round, around, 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 around. Boys and girls, a new generation, holy generation of love. Boys and girls, a new generation, holy generation of love. Give me all your loving, give me all your loving, give me all your loving, make it true. Give me all your loving, give me all your loving, give me all your loving, me to you. Here I go, kiss me baby, let it flow. You know how to make it right, light my fire, hold me tight. People of the night, keep moving, got to get it right. You're moving, Siemanko, witam was serdecznie. I zaczynamy strumyczek, także zapraszam serdecznie. Chociaż przez długi czas było dużo przerw. Ale to tam nie gniewajcie się na mnie, różne sprawy są i... Także serdecznie was zapraszam do oglądania. Teraz się może to poprawi troszeczkę bardziej z tymi strumykami. Znaczy postaram się, żeby się poprawiło. Dobra. Tu tam wąski widzę, że piszą sprawę imprezy. O, proszę. Jak ładnie. Nie ma już tego zaproszenia? O kurde, no. Już myślał. Jest tu ktoś, nie ma nikogo. Zorganizuj imprezę. Zaprosimy chłopaków, kto tam gra jeszcze. Kaczy, nie wiem czy gra. Kubuś, siemanko, nie do końca nie widział jak tam wszystkiego. Wiesz, nie wszystko, że tam widział. Coś tam u Banboya, że widział, ale nie wszystko. O, wąskiego nie ma? Wąskiego nie ma. Kaumpolos. A co ty powiesz, Kuba? Bo ty wiem, że ty tam grubo w tych sprawach. Czekajcie, się przełączę na... O! Kamerka. Siema. Siemanko, prowadzę strumyka. A ty jak zwykle strumyki prowadzisz? Tak. Nie, bo kurczę, jeszcze wąski miał wpaść, ale nie wiem czy będzie. Co tam w wielkim świecie? Oficjalnie wszystko ok. Dyplomata. Co tam WW2? Ciśniesz? No, chciałem sobie pyknąć WW2 jakoś. Ja też takie pożegnanie już z tym WW2 robię, ale to 10. prestiż wbijam. Nie jest złe, ale no takie to średnie jest, ale to... A ty Nanek, jak chcesz postępy robić w kodzie, to musisz więcej kora grać. Ja ci radzę. Więcej koda? Kora? Kora, tak. A, przestań. No. Jak chcesz lepiej w koda, lepiej grać, to więcej kora musisz grać. No czemu tak? Przecież hardcore jest lepszy. No właśnie nie. Jak chcesz sobie skilla wyrobić, to sobie tylko na korze wyrobisz. No wiecie. Ja sam wiem po sobie, jak ja zaczynałem od hardcora, kurde, moją przygodę z Ghostem, a później z AW, no to... Nie wiem, kurczę. Nie no serio, mówię ci, no to hardcore jest fajny, tam można zagrać od czasu do czasu, ale
Ja mi się... Balansu broni tam nie poznasz, nie? Wiesz. Nigdy nie wiesz, gdzie strzelasz, czy w nogę, czy w głowę, nie? A tutaj w korze, no to wszystko ma znaczenie, nie? A jak sobie to wyrobisz, to później naprawdę na hardkorze będziesz rapił, nie? To tam już... No ci powiem, że... Źle mi się strasznie gra na korze. Ja wiem, no bo jest przestawienie duże, no trudniej jest. Ale z czasem jakbyś tak, kurde, wiesz, no. Jak w dupę dostawać, to chcesz czegoś się nauczyć, kurczę. Czekaj, bo nie wiem czy coś... Eldorado jest? Widziałem tam w GTA chyba grał. A nie wiem. A chyba go już nie ma, z tego co widzę. Słuszny wybór, żołnierzu. Desant. Pierwsi na linii frontu. Ale kto? Eldorado, ja? Tak. No nie wiem właśnie. Nie widziałem go tam. Nie wiem czy już Wąski wbił, bo miał wbić. Powiedział, że będzie grał. Ale go tutaj kurde nie widzę. A jak tam się na FIFA zapatrujesz? FIFA to nie jest moja mocna strona. Miałem jak 16 i... A teraz ci powiem, będzie fajnie ta FIFA przebudowana, dużo nowych trybów. W FIFA to się opłaci, ale tak co 2 lata kupować, to wtedy jakieś zmiany się zauważa. Aha. No tak to co roku, to ja też. Ja 18 nie miałem, ostatnio to 17 właśnie było. A wcześniej tak jak głupik co roku kupowałem, ale to. Nie wiem, jak już to chyba może tego PS-a by kupił. No, tam gram w demo też. Aha. No jest to trochę inne granie, to tam jest bardziej takie. Więcej z symulatorem mam do czynienia, bo to FIFA to taka arkadówka, kurczę. Prosto. Dobra, nie wiem, ty dołączysz do mnie, czy jak? No, ja do ciebie. Czekaj, Jak już a- jesteś, radością wrócę na front. Pora porządnie nastraszyć. Właśnie inaczej. dołączyć. Napiszę mu tutaj. Jak pokazuje, że jesteś w lobby, nie idzie dołączyć do ciebie. Czekaj zaraz. Na ciebie Nanek strzelanka to chyba Battlefield lepiej ci pasuje, nie? Znaczy, czy ja wiem, ostatnio grałem teraz na tym, w ta alfa BF5 No. i kurde na myszce ci O, powiem, w Alfę grałeś? no topa na tej No i myszce jak? niesamowito. No fajno gra, ale kurczę wiesz, ja na myszce to... Ale nie, już tak pod kątem konsoli jakbyś grał, nie? No to... A na konsoli to może by było No coś. to jest że- takie bardziej casualowe, nie? Bo w kodę jak się Mhm. nie gra, to jak nie ma się formy, to się kurde jest gwałconym. A Battlefield jest takie bardziej casualowe, trochę pojazdów, trochę tego, większe mapy, to tam wiesz. No jest gdzieś przykampić. Łatwiej, no, tam jest ten. Najlepiej być w pełni przygotowany. No ale Red Dead Redemption to będzie piękna gra. Tak? No. Jak dla mnie to w top 3, kurde, tego roku. God of War, Spider-Man i właśnie ten RDR. To killery, kurde. Dobrze, że takie gry wychodzą, to jest po co mieć, kurde, tą konsolę, bo tak to szczerze, to tylko dla tych strzelanek to takie to średnie by to było. Na co się tam gapicie? Spędzanie czasu. Kamienie byłem większe od was.
No, Kuba, co do myszki, klawiatury, to trzeba się przyzwyczaić, trzeba. Tak samo jak ktoś z myszki przechodzi na pada, to samo, nie? Do wszystkiego trzeba się przyzwyczaić. Czekaj. To ja może do ciebie spróbuję dołączyć, co? No weź, bo ja kurde do ciebie nie mogę cały czas. Zresetowałem grę, ale mi to nic nie dało. Kurwa. Jakbyś był już... A, jesteś sam, tak? Nie czekasz na mecz. Nie, nie, nie. Jesteśmy razem. Możesz mieć najlepszy sprzęt na całej Tak? wojnie, Mhm. ale na końcu liczą się tylko wytrwałość i odwaga. No dobra, to... Czekaj, co odpalić? Jakiegoś hardcora. No ty hardkorowcu. Co zrobić? Niech będzie. A dzisiaj się Legia popisała, kurde. Słyszałeś? Nie, nie, nie. Co Z się... mistrzem Luksemburga odpadli, kurde, w eliminacjach Ligi Tak? Europy. No a jak? Po wyrównanym meczu 2-2. Polska ekstraklasa to tak wziąć zaorać, kurde. A. Nimi się nie przejmował. O, Eldorado dobił, Eldorado. Siemanko. Siema. Siemka, siemka. A czekamy. Siema. W co pykasz się powoli? Nie widzę, żeby Kurwa. pykał. Przemo W2 wykonał. A kampanię grałem. A. Jak? Fajne jest. To żeś się wziął za kampanię, kurde, pod koniec roku. No. No. Czasu nie miałem. A, no też się zdarza. A ja pierdolę. A jak tam? Kurwa, Widzę to nawet, jest że twój kanał to się rozwija tam. Nowy komputer, sprzęt. No, staram się. Kurczę. Garu 11. Kupując wersję angielską W2, raczej wątpię, żeby ci to spolszyli na konsoli, wiesz? Bo wcześniej miałem angielską wersja BO3 i nie spolszyli mi ją, także... No może z wami zagramy. No to wbijaj, Przemo, wbijaj. Eldo coś chyba z nami nie pograł. Jak tam konkurs się udał, czy jeszcze nie było konkursu? Nie było jeszcze, wiesz, to chyba we wrześniu go dopiero zrobię. Jaka główna nagroda będzie? Główną nagrodę planuje karta podarunkowa na którąś z konsol. Jakieś Aha. 200 czy 300 zł. Coś takiego. No do 200 to też ludziom się spodoba. No. 200 O. za suba. Nie, konkurs będzie polegał na YouTubie bardziej ten konkurs będzie, bo to będzie konkurs, żeby z całego roku jakiś krótki filmik, taki funny moment skleić. Będzie grupa kilku osób sprzymierzeni. Poproszę tam, żeby wspólnie razem ocenić te filmiki i To wejdę, zaczekamy na nich. Nie? no spoko.
który po No ci prostu powiem, będzie ja najlepszy. to ten nie wygrał. mam czasu na klejenie filmików teraz. No, Spoko, Eldo, spoko. Jak cię tam plecka bolą, spoko. Pozdrawiam też widzów na Twitchu, bo widzę 5 osób. a to live'a robisz. No, Moja live'ów teraz nie będę robił, bo nie mam tego. Nawet takiego szybkiego internetu. Nie uciągnie live'ów obecnie teraz. ja Ty zawsze dobijasz jakieś, do nas, ten Przemek? jakieś gameplaye możesz zrobić, nie? Jeszcze raz? Dobijasz do nas tutaj, do tego? No staram się. Ale Nie- wyrwie. Tylko ja mam na nektarze. Ale przerywa cię, Przemo. Przerywa cię strasznie. O, chyba go całkiem wyrwało. Dobra, to odpalam. Nie wiem, poczekaj może chwila. Czekaj jeszcze, dobra. O. Ja mu wyślę Może za... konsolę zresetuję. Mi się wydaje, że go... No to zanim się wyjaśni, pyknę następny. Ten weź. Dobra, spoko. Koniełynka jest wąski, miał grać z nami. Ja go widziałem wcześniej, był dostępny jak coś tam ten. No, to ciekawe. Jutro wolne, proszę pana. Ja też jeszcze na urlopie jestem. Dobra, broń wybrać ładnie. No ty kurwa, że- Ajajaj, kurde. Nie umiem się zaś przyzwyczaić. Ale powiem wam, że się fajnie pykało. Ta alfa. Testy. BF5. Kiedy wychodzi na konsolę? A i We nie wrześniu? powiem ci. Nie powiem ci. Chyba we wrześniu. Kurde, co oni mnie tak szybko zabijają? Teraz nie pamiętam kiedy. No do BF-a to chyba kromka chleba, nie? Tam najlepiej, tam w sumie to omawia tematykę. No. Ale trochę mam wrażenie, to taka skórka mechaniki, kurde, Battlefielda 1, kurde, tylko że w czasach II wojny. Siemano, siemano. No nareszcie wąski. Siema. Siema, gdzie ty Jak byłeś? nareszcie. Gdzieś ty był? Trzeba było dupę umyć. A to dupą grasz? Ja? O. No, widzisz, na 11.3 na hardkorze jest kurde łatwiej. No bo widzisz, ja chcę pograć na hardkordzie. A, Przemo, spoko. Ajajajajaj. Tak, jak będziesz Przemo umiał, to dołączysz, nie? Jebanie.
tam włącza mikrofon. Ja, bo mi No wypiął właśnie. się. Sorki. Aj. Teraz to mi dobiło z powodu. Co to? No, bo ja mam radiówkę i to jest to teraz, nie? Przerwę gdzieś połączenie. Też miałem kiedyś radiówkę, ale... Kurde, co jest grane? Coś mi nie idzie. Coś mi nie idzie to. Tam Nanek, dzień jak co dzień. Kurna, co oni we mnie tak ładują? To jest aż niemożliwe. Serio, to jest aż niemożliwe. Ale dostałeś. Ja cię kręcę. No mi tam poszło. Co za wynik. Kule bele, co za Ale już wynik. do 300 się zbliża z subów, a? No, na YouTubie. Tam mam 290 chyba. Nanek idzie jak burza. No, jak przeciąg, rozumiem. Ja. Z kulowymi nogami. Jedni za rok to już mają 1 000 000 subskrypcji. Nanek niedługo grube konkursy zrobi, to kurde, Ja, wiecie tam wiesz. kurde. Ja, to wiara będzie wbijać. Subów jak mrówków. No, soboty, niedzielę w robocie i kurde będę robił konkursy. Kopalnia zostanie sponsorem kanału. To na węgla na zimę, kurde. Tak jest. Gratis do wózka masz, a? Tak. No. No nie szalejmy, nie szalejmy. Nagroda pocieszenia brykiet na grilla, kurde. O, Ja. to już idzie, Plus rozpałka. to już idzie. No co, Wąski, I kilka dołączasz do nas? No już tu dołączyłem do was. A, już jest. A, nie widziałem. Ojej. No tak ludziska, co tam No zobacz słychać? ile musiałeś na nich zarobić już na tym YouTube, że taki sprzęt kupować. No, no za te Przecież filmy... jedno wyświetlenie to 100 leci, nie? To wiesz. No to jasne, no. Na minusie 100. No. Ale w euro. No, na minusie w Każdy euro, like tak to jest. dodatkowy tam bonus. No, minus 50 zł. Nie wiem, czy by mi starczyło na papier toaletowy. Nanek przecież górnikiem to dla hobby został, nie? Ej, w lobby jesteś, nie? No, ja już akurat gra mi się włącza. Jak samo. Co ja nie mogę, a ja dołącz. Próbuję dołączyć. Jest, miejsce jest, możesz dołączać. Chyba dołączę. O ty świnio! Zobacz go. O kur... O kurna. Taki szybki jesteś? Dobra. Ta mapka jest chora. Ole, kurczę. Ej, tylko 3 jest tam. Dobra.
Na każdego gra, czy jak? Aj, Przemo. To jest hardcore, to nie strzelaj w swoich, bo cię wywali z gry. Ale mi to przypieprzy. Ja wiem, że na to, że jak się zabije, tam padło, usuwa ciebie tylko. A, O kurde, wąski. sorry Nanek. Ja tam już podleciał, kurde. To teraz żeś Potrzebnie. zabłysnął, żeś rozumiesz. A się pchasz, kurde. Kurczę, Ja się pchłam. ale wyciekł. To jest zabawne. Ale no załatwił. Ja pierdzielę. Ale już tak Battlefield'a nie gra się jedynkę, że? Chłopie. Battlefield umarł. No. Jedyny prabilny FPS to Call of Duty. Tyle Ja tam tak. nie raz jak nie gram, to was obserwuję tam, ne? Nie raz tam. Ej. Kurna ludzie, ej, obudźcie się. Bo zostaniemy w ciery. Stajemy panowie w ciery. Ciężko to jest. Już się Ja spadł, zabił. kurna. Ej, włazi pod pysk. Dawać, kurwa, bo... Przegramy. No ale... O, kogoś zabił. Seba, sorry. Nie. To wie. Tutaj granatami na tej mapce to lepiej kurde nie rzucać, bo to... Wiem, może swoich zabić, ja wiem o tym, ale... Nie, no trudno, ryzyk fizyki. No, porażki. Dobra. Zwycięstwo. Ale dużo nie brakowało. No. Kto był na zakupach w Biedronce na gry? Kupował? Ostatnio. Biedronkowe gry. PlayStation. No tak, na AW się wszyscy rzucili, nie? No. Szału nie robiły te gry. Nie, to żenada naprawdę jest. To... Na co ja kupiłem tego Assassina, tego Syndykat, czy jak nie było już nowych gier. Wszystko wysprzedał. O, będę musiał Wszystko wybiegli. restart zrobić. Czego? Cebulowe Janusze się rzuciły, kurde. Nie. Prestiżu, restart. No nie wiem jak obrońcę wybrać. Czekaj, ja wyjdę, dobra? No czekaj, zaczekamy na ciebie. To wychodzimy stąd? Czekaj. Zaraz wyjdę wtedy. To nie wiem, może już będzie trzeci prestiż mój? Nie, właśnie. Ja dzisiaj 10. No to kurde. Ja mam, nie wiem, 7 czy 6, cholera wie. Ja nawet pierwszego nie mam. No się nie mogę doczekać tego Black Opsa 4, kurde, to będzie piękne. A grałeś w ta beta? No przecież żeśmy grali, nie? I podobało ci się? No wyśmienite, kurde, no. Coś pięknego. Ciężko, ale no kurde, no. No właśnie. Przebudowane, nie no, trzeba się nauczyć, no. Skilla mieć i kurde, no, no fakt taki, że od tego koda się odbiją tacy, co im nie idzie, no to tak, no. No, do mnie to jest taka wymiana punktów, nie? Tego zabijesz, no. ten. Black Ops 4 ewidentnie idzie w esport, no.
O, Siemano. Takim restartem marki dla Siemano. takich nowych graczy to jest właśnie WW2. Siema, mogę z wami zagrać? Siema, siema. No pewnie. Siema Przemek, my grali już. Siema. Razem. Ale kiedyś graliśmy. No, coś tam się grało, nie? No. Kurde. To co, weźmiecie mnie tam do siebie. Dobra, czekajcie, tam idę do was. Kurde, jak ja dawno w Call of Duty nie grałem. Ja to mam w ogóle? Halo. Dobry wieczór. dobry wieczór. Dobra, wiecie. Najlepsze. I powiedzcie mi, kaj się z tej klasy tutaj robi? Fuk, albo nie fuk. Jakie ale- klasy? Co ty znowu? Jak najszybciej. No, ten... Bo prestiż mam. Tylko nie wiem, gdzie tu to się ustawia. Opcje, żołnierz, dywizję wybierasz, nie? No, No to chudaki musisz mieć. Wiesz o co chodzi. Tam Przemek wie o co chodzi. Dobra, ja tam idę do was. Przemek, a ty live'y robisz jeszcze? Czy nie? Nie. Nie? Szkoda. Czemu? Nie ma czasu? Internetu nie mam takiego i no, czasu nie mam. Aha, aha, Takie tylko filmiki nagrywam. aha. chyba lepszy nawet jest, nie? Takie Ej, filmiki. Wąski, powiedz mi, gdzie to się ustawiało, jako brońcę mogła wziąć i takie coś? No w dywizjach, nie? Żołnierz, dywizję i ustawia sobie piechotę czy jaką i wtedy wybiera sobie broń. Dobra, ja zaraz przyjdę wtedy. Aha, o Sekund. Boże. Manek. Bo jak ustawisz sobie, robisz prestiż na nowo, to się wszystko zeruje. Musisz na nowo ustawiać. No nie wiedziałeś, Nanek. No jak Widziałem tylko. Taki tryhard, kurczę, i on nie wie takich rzeczy. Dobrze. Żeby pierwszy raz tego koda grał, a to już gra, już o Jezu. Ale już nie pamiętam kiedy, że O, grałem. Dobrze, to jaki tryb gramy? Tryb gry? Hardcore. Deathmatch. O kurwa. Się boję już. Hardcore, najłatwiejszy tryb. Aha, Tak? dobrze. Oczywiście. To ile macie chudaczów? Piechota, spadochroniarze. Czekaj. Dobra, to mam. A? Albo tak kurwa. Co wy tam robicie? Takie śmieszki jesteśmy. Lubimy się śmiać, wiesz. Tam nie przejmuj się. Jarają Ale blanty i się kurwa. śmieją. Ja nie Dokładnie. wiem takich jak chudaków. Czekaj. Tyle Ja mam. bym kurwa na orbiterze pojeździł. Oh boy. Ale mam kistów. O, trafiłem kurwa skina, opierdol mi kolbę. Ja wiem chudaków, kurwa. Serio, taką kolbę trafiłem kurwa. Ja pierdzielę. A może Battlefield, kurwa, zagramy zaraz. Też pomysł. Dobrze, to zaprosicie mnie? My tak dołączamy, jak ktoś dołączy, nie? Aha, dobra. Spoko. To nie robi drużyn. O kurde. Czekam, aż ktoś dołączy gdzieś. Ale nie mogę do ciebie Przemek dołączyć, ty. Aj. Ja mam typ na to.
średnio, No, dlatego nie mówisz. O, ja tu z Dobra. wąskim jestem. O, Danek czekaj. ustawiłeś już sobie. Już tylko broń ustawią, dobrze. Dalej, ruchy. A ty Przemek grasz z nami? No, byłem gram tutaj, nie? Ja wiem, że nie to jesteś jest z nami. Peter, to... Co? Co ja wiem. Ty nie jesteś tu z nami w oddziale. Bo ja na razie jestem tutaj w lobby, nie? Nie gram nic. Aha. No, widać. Planta, zombie. Dobra. Społeczeństwo. Dobra, dołączę do Nie mogę was. się tu odnaleźć. Możemy już grać. Przepraszam. Seba, odpalaj coś. No jak fajnie, prestiż nade mną jest. Był. Dobra, dołączyło mnie. Jest. No to akurat gram w to. Kurde, tam mam problem do was dołączyć. Czemu? No nie wiem, kurde, mam ten napiew, wiesz? Ja mam też na te. Spróbuj, nie wiem, przez imprezę albo jak... Próbowałem już do każdego z was. No, tutaj był ustawiony, musiałby sięgnąć, spróbuję było ustawiać. Dobra. Oj, ktoś wszedł. A już patrzyłem, mówię, kurczę, kto tam mi pod No, granata nic się nie wszedł. stało. Jeden ominął, drugi padł. Jak to się nie stało? Stało się, kurde, zginąłeś. Chyba ty. Jo, ciasny wiesiek jesteś, ciasny wiesiek. Jo, ciasny wiesiek. Kurczę. Ała, przegłos coś. Sorry, Nanek. Włodek. Przegłos. Kto tam, kurde, ma takie jakieś... Jakieś echo jest, kurwa. Kurwa. No. Czemu masz? Ej, jak ktoś tam to usunie, te echo. Cicho. Dobra, już mam usunięte. Nie krzyczałem. Cicho. Siemanko, siemanko. Śpi. No, nie ma. Spokój jest. Kurde, co ja to za broń wybrał? Ja pierdzielę. Ajajaj.
Tak, fajnie te klasy dobrane, no. Siema, stylowy gaming. Siemanko, co tam słychać? Ach, dupa. Znaczy łatwy jest, nie? Ja wolę Kora osobiście, ale... Raczej nie jest to. Dobry. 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 Ale was tu dzisiaj jest. Jak mrówków. No to panowie się dobiję kurde do Arka. Ale nie wiem czy on jest. Jest? Jesteś Arek? Arkadiusz? No widzę, że jest, ale go kurde coś nie słychać. Bo ja tu za nim przylazłem, wiecie, nie chciałem wam się tu wpierdzielać w tą imprezę, nie, ale widzę, że... Arek. Arkadiuszu. Chyba chłopa nie ma. Przez to przychodzę na Twitcha, wiesz? Tam raczej ludziom powiadomienia przychodzą. Nie będziesz już na YouTube grał? Nagrywał? No, znaczy będę nagrywał, ale to raczej... Wąski! Ale to raczej będzie... archiwa ze strumyku będę wrzucał. Aha. Będziesz tam streamował i nagrywał od razu tam. Seb, jaki kamuflaż na broni. No. Jakiś oczojebny. To jest tak A jak? Kamuflaż to podstawa w broni. Tylko zobaczysz jak się suby będą leciały w dół, to jak nie będziesz live zrobił. Dobra panowie, ja wam tu nie będę przeszkadzać. Jakby się zgłosił ten gość tutaj, to dajcie mu cynka, nie? Że ja go wołałem, nie? Spoko. Dobra, spoko. No, to dzięki, no. To trzymajcie się, siema. No. Dobra. Oj, oj, oj. Nie jesteście jeszcze, czy już śpicie? Prawie śpimy, kurde. No, śpimy i gramy. Na autopilocie. Na autopilocie jedziecie? Tak. Na trybie Ej, czuwania. potrzebuję na Twitchu 3 obserwatorów nowych. Obserwujących. No, zdał sobie multikonto jakiś. Będziesz miał. To jest potrzebna 50. Co to wybrał? Aha, to. Ta broń. Zrób jeden pato stream, będziesz miał 200, kurde, zaraz. A, pato stream. Mamy takie. Wiesz, to jest popularne teraz. No na pewno. Kurde. Mapa to.
drugim. No i zawsze ma. Kurna, jako ta broń jest piękna. A kurde. Ajajaj. Kurczę. Tam siedzą. Ta marka jest bardzo gamberska. Czy... Ej. Kurwa. Wąski. Mać. No powiedz mu. Tak jest. Mamy tyle trzech. Ale mi plecy coś zrobił. Kto ci plecy? Kto się opoważył ci plecy zrobić? Powiedz mi. A jakiś frajer. Na pewno. Jakiś brzydki pan. Na pewno frajer, bo wiesz. Tak od tyłu plecy robić, kurwa, koledzy. Ja od dupy strony. Nieładnie. Kurcze blade. Ładnie, ładnie. To nie jest Kurcze to marsz blade. równości, żeby takie rzeczy robić. Kto to teraz powiedział? Ja. O ty świnio jedna. Dobra, siedzi tu u góry. Ja pierdzielę. O ty pało. O ty. Ty woli stopami. O kur... Ruch na tej imprezie jak na dworcu, kurwa. No, wchodzą, wychodzą, kuźwa. Jak do lodówki. No. Jest Arek, nie ma Arka. Arek był? Nie ma go. Jest Marek. Nie ma Marka, był przed chwilą. Marek, jest Arek. Nie ma go, wyszedł. A ty kurde na jak ten, na recepcji kurde. Tak. Jest Marek, nie ma Marka. Arek był. Informacji udzielasz kurde. Który pokój Kurczę, wolny. tego jednego nie miała trafić. Meme 6, coś tam, coś tam. O kur... Co za... Ktoś tam na górze jest kurwa. Ja jest tam taki jeden, hopie. Także go nie ma. Mama, tata go nie lubi i tam jest. No. Ale mnie zabił. Dobra, druga strona, panowie. Co z...
tutaj. Kurde, co to jest za kamper? Tam jeden. Ale wygraliśmy. Co? Wygraliśmy, mówię. No, super. Szok. Ale super. Mamy super. Normalnie super. Przepraszam. Co panowie, jakie plany na weekend? Nie wiem. No cały czas weekend teraz. Jest aktualnie zaproszony do Lokko w góry. Na Śliwowice? Nie tylko, nie tylko. Już powoli końcówka lata się zbliża, to trzeba No. korzystać. Ja. Miałem ci tego live'a nie robić na necie. Co? Kiedy to? Miałem dzisiaj chyba nie robić live'a, bo tam Co też się pisałem, stało? Wywaliło, tak? No, ale zmiana planu, wiesz? Awaria była i plany się zmieniły i coś innego się urodziło. To ci tam ewentualnie na priv napiszę. Ktoś wyszedł? Ale. Baski jest. Ja jestem. To jest też. A Przemo, jak tam WRC 7? No ja to już nawet zapomniałem. Trzeba by wrócić do Gran Turismo, kurde pany, bo tyle fajnych dodatków tam teraz wychodzi. No, słuchaj, miał być konkurs na zrywie, nie? O krata piwa. No. No jak sponsorem jesteś, kraty? Ej, co to tam krata piwa, ty? Co mnie. No. Dobra, panowie, po zwycięstwo i jak największa liczba punktów. Siary mi nie róbcie. Ajajaj, siary nie róbcie, już są zginąłek pierwszy. O kurde, ty też się... A, widzisz. No, dostałem. Co za pedał z pompą biega, kurwa. A te shotguny to w tym kodzie to naprawdę szanada jakaś. Wąski, powiedz mi co o nim myślisz. A, szkoda słów. Kurczę, ale mnie zabił. Skubany, ej! Ale mnie ścieknął. Pomściłem go. Epic win tego gościa. O ty frajerze.
O ty pało kampersko. Ty tak na mnie? Na pana? Patrz, Na następny, pana? ej. Na pana, popatrz. Tak, gnój na pana. Zobacz. Kiedyś z ręki jod, a teraz kurde gryzie. Hmm? Mam cię, frajerze. Ty, a nie powinniśmy razem biegać, nie byłoby łatwiej. Właśnie nie bardzo, bo wtedy to by nas kosili na tyle. No, wyleci shotgunem i już ma. Jak najwięcej. Na hardkorze to jedną kolumną przebił wszystkich. Kurczę, ale mnie krok. Zapalająca. Strasznie. Ty gnoju, ty. Epicko pało, ty. Przecież. Ty epicko pało, ty. Uwaga. O, Kurna. Ej, przegromy to. Cebuś, nie daj się. Jeden z mieczem biega. Ja. Jak kurwa samuraj. O fuck. Przemek, sorry. o na noc. O, sorry. Nie chciałem. Dobrze, się nic nie stało. To tak nagle, wiesz? No, nieraz też tak mam. Nie widać, nie roznaczka, bo czegoś. Kaj te frajery. O kurde. O kurde, ale mi ściągnął z pompy. Dziwny to mecz. Ale my. Tylko odrodzili się akurat. No dajcie Nie, spokój, dobra. z tą tubą, kurde, sytuacja. Ale O ty frajerze. A się brzydka świnia położyła, kurde. Kurde, zmarnował mi ktoś ten. Kurde, co za pała. ale ten. Jeszcze jeden i wygramy. O ty gnoju. Co za gnój, leciał jak za jednym, wiesz, za plecami mu leciał, jak kurde mnie dobił. No. Ajajaj. Pompiarz kurwa pierdolony. Ale
przejdźmy. No. Nanek, twoja mapa ulubiona jest. Gustav Cannon. Która to? Aha, to jest z tym. Dobra. Super. Mi się podoba, że w tym Black Opsie 4 właśnie takich mapek nie będzie za bardzo. Takich dużych, kurde. A beta się skończyła już? Były dwa weekendy. Jeszcze będzie trzecia na Blackout. Na początku Jeszcze września. we wrześniu coś będzie, nie? Blackout, no ten Battle Royale. Zobaczymy. No to mnie nie będzie już. A gdzie będziesz? No za daleko są. Za granicą. W innym powiecie, tak? Nie. No, Dlatego ja zawsze gram raz na 2 miesiące, 2 tygodnie. Teraz ogólnie, na razie. Ojej. Kaczy, siema. Siemanko. Co to tam? Kurczę, kto tam był? Ale dostałem. Ach, nie ta broń. Rafał.pl, siemanko. Noż, kurwa. Niego. Co tam, panie Rafale? Idzie ktoś. O, sorry. A co, Kaczy? Nie podoba się coś? A, ty się w robocie, ojej. A czy do roboty się weź, a nie oglądasz live'a? No. Kto o tej godzinie pracuje, kurde? Przemek. No. Ty się chyba teraz pomylił. No widzicie. Tak bywa, nie? Ale mnie szkoda. Aj. Nie ma to jak siedzieć w bunkrze w rogu, Ale kurde, wy- chociaż aż. No. Wy z tym łebkiem gracie, co tak to już ze strzelby nawala. No.
zabił. Aj. Oj ty Bogusie. Ty epicko pało ty. O ty. Padochroniarze mają. No mogę. Wyślij zaproszenie, to dodam. Nie ma problemu. Płatne z góry. Płatne z góry, tak jest. Kurde, weźcie mi tego epickiego winera. Wykasujcie, bo mi szlak trafi, co to jest za pała. Masz powód go zabić, tak? Kurde, nie umiem go trafić. Prosto, panowie, prosto, tam ich jeszcze, chodźcie, tu, tak, tu. Gdzie prosto na mnie, mów. Ja tam przyjdę do was. Rafał, tak, godą. Rafałku, wyślij zaproszenie, to... No patrz, dupa blada. Ja do mnie też może wysłać, jak chcę. Dużo znajomych. O. I porażka. Zwyciężyłem. Nawet nie celuję, kurde, tylko na te... No. Wali z biodra i zadowolony, kurwa. Ale BO4 takich wykończy. Przez to właśnie, kurde, hardcore to tak średnio lubię, że takie... No zależy jakie się trafi lobby, nie? Bo niektórzy to kurwa normalnie grają, a niektórzy to kurwa latają z tymi Ale to mi się nie shotgunami. podoba ten brak balansu broni, że to klasa, kurde, za bardzo znaczenia nie ma, tego wszystko na hita prawie. To jest to. Tylko refleks. Jeszcze zamierzam sobie dzisiaj pyknąć w God of War'a. Albo i nie wiem, zobaczę jeszcze. Ja jeszcze 6 tropek i platynę wbijam w to. Co jeszcze 6? 6 trofeów jeszcze mi brakuje, to platyny w God of Warze. To teraz pewnie zbierasz jakieś duperele, co? Jakieś No, tam znajdźki mam, no i jeszcze Walkirię królową do ubicia mi została. Ale nie wiem, genialna, no jak dla mnie to gra roku, kurczę, God of War. No nie powiem, fajna jest. O, nie wiem, kozak. Jeszcze fajnie, że nawiązania są do poprzednich części w tej, tutaj. Nowa trylogia, ale kontynuacja. A tam jeszcze trochę, to też coś. Kurna. Ajajajajajajajajaj. Ale już. Już mnie zaraz, kurna, pierwszy ten. Skubany. Ajajaj, że kurwa nie trafił w nich. A w nich nie trafił.
Kurde. No, coś wycelowanie albo coś. No to pało. Bo ale na mnie wleźli, beczek. Nie, to masakra. Spoko, Rafał, zaraz to ogarnę. Rafał, a chyba dałeś? Twitch ludziska jest, jakby kogoś interesowało. Można mnie też oglądać na Twitchu. O kurwa, no. Ja, Rafał, ja. O, tu coś było, tu coś było, tu coś było, tu coś jest, ktoś... Nie wiem, nie ta broń. Szykacie. Niby jest dobro, ale... Seba, ale że się ciebie wystraszył. Akurat przeładowywałem. A mnie na tej stronie. Od której? A. No wąski ciś tam, bo oni z tamtej strony idą, tak widzisz. Wąski! No cisnę, kurwa. Jednie. Wąski, on mnie zapił przez ciebie. 2 punkty przegrywamy na razie. Niestety hiszpański. Pawełku, Pawełku, idź tam, idź. Brawo. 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 A, fuck. Wąski cię Kurwa, Namek weź mi w las w celownik. Jo. No a kto? Jo. Podasz. Wymaszy. Spoko, Rafał, już się dodaje. Już. Proszę bardzo. To było te zaproszenie. A na Facebooku, Rafał, jesteś? Patrzysz tam na mnie, spoglądasz? Codziennie przed spaniem. Ja. Przed dobranocą. Po dobranocy. No. I tu można dobranoc, Paweł. Już jak ci wysłał wiadomość. Co mi ty wysyłasz, no? No to co przed dobranocą powinieneś oglądać. Zdrowa jest, zdrowa. Opie, zobacz co reszta z tych zdjęć. Dawaj, głosujcie na ten sandbox, to są jaja.
A, wiem co to jest, fajne to jest ten sandbox. No, na tej plaży. Rafał, spoko, spoko. Ci powiem, kurna. Dobra. Słuchajcie, powiedzcie mi, co powiecie o broni na Nambu typ 2? Chyba? Taka sobie. Nie złe, no. No, mi się No dobrze tak nie- naprawdę na hardkorze to każda jest dobra. Ci powiem tak. No. Liczymy cela. Tu nie ma balansu, więc to nie trzeba tak jakoś specjalnie ten... Żeby celna była w miarę i... Ajajaj. Kurwa, masz. Kurwa. Jeszcze na tej mapce nie grałem. Fajno, nie? O, Ja jajcarska. No, ale wiesz, nie wiesz kto strzela. A, bo takie ludziki są, no, słabo widać. Te żołnierzyki tak kurde No, wkurzają. no, no. Raven, siemanu. Hello. Kogo nie zabijam. Raven, łobuzie. Co tam, panie Raven, słychać? Ale mi tu się... To, żem wykosił. A on tam, a tam za tym byli. Nic ciekawego. Padł się małysy. Nie, jeszcze troszeczkę włosów mam. Ostatnie w tym sezonie, wiesz? Ja wiem. Kurczę blady, tu wszędzie strzelają. Odrobina treningu, bez marnowania amunicji.
Ajajaj. Serio? Ale wygramy, być może. Przemek, czemu ty tutaj jesteś w przeciwnej drużynie? No widzisz, tak Nie mnie rozumiem. tam dodaje. Nie rozumiem tego. Ale... No kur... No szlagi trafią. Czemu oni mają ostrą amunicję, a my nie? Normalnymi ślepakami. O. Dobra, jeszcze jeden meczek i spadam też. Tak, też. Ja tak samo. Jutro też jest dzień. Tak. No nie, muszę się troszeczkę ponagrywać. Znaczy pograć. To miało być. To może jeszcze wąski... Możesz zamieszać lobby, nie? Zostaję na to. Jak zamieszać? A nie, dobra. Daj shipem. No bo tam Przemek w przeciwnej jest. No. Będzie w kogo strzelać. No. Albo... O, jesteśmy razem. Dobra, dupa blada, muszę iść z tym, no. A, nie mogę iść z tym. Patrz. No przeszło. Kurczę, obudź się, obudź się. A, zlej... Kurwa. Co tu się dzieje, ej? Ale ja nawet ani jednego strzału nie oddałem. No bo źle z respa wychodzimy. Ale nic Tak.
Zaraz zmienię. Mojego. Kogoś ustrzeliłem. Mojego. Bitwę kontrolują. Pany, zbierać tagi. Ale no wiem, że tagi trzeba zbierać, nie? No, zbierajcie tagi. No, tego ja muszę pierw kogoś zabić, nie? Oj kurwa. Ach ty pało, ty. Ty pało, ty. Ty. I nasze tagi też zbieraj się. Ja pierdzielę, co to teraz było? Mhm. Nanek na, Aj, sorry Przemo. te na czele. Nic się nie stało. Kurwa. Ofiary muszą być na wojnie. Ale nie w naszych ludziach. No trudno. Nieraz tak bywa. Zwycięstwo ostatnie. Nanek pocisnął. No. Anek screena rób, kurde. Mhm. I na ścianę. A. No ale to poszło. Nie, tak, jak dobrze respa wyczujesz, to będziesz ich wyprzedzał, nie? Teraz miałem na sam koniec, jak tam live'a ktoś oglądał, miałem ten, no, bomba z puszczołek, ale nie pykła. Aby ładnie w respa im przypierdzieliło. Bombę, nie pierda. Co? Bombę. Nie, dobrze. Bombę. Ale ładnie, 21 do Bombę, 18. tak, bombę. Plum. Blum, to było dup. Dupa mokra. Mhm. Jeszcze jedna mapa, czy... Dobra, jeszcze jedna. No, jeszcze jedna. Namówili Tak mnie. dobrze poszło, to kurde. O to którą bierzemy? No, Tajno. z naszym będzie moment idzie. Dajcie tajno, tajno panowie, tajno. Może jeszcze raz będzie ta sama. Nie, wątpię. Flag Tower jest dobra. Teraz ci Gustawa wylosuje, kurde, i będzie. Nie. Ale chociaż nie było gust. O No. nie, inna jest. Co to za mapa? Ten las. Argoński, no. Zimowa. Ach, to już wiem co. Dobra.
O, jeszcze w innej drużynie chłopiec. Ty będziesz nam mówił, gdzie jesteś i tam No. będziemy tam chodzić. No, a my będziemy... Będziesz powiedzieć, gdzie są twoi, a... Będziemy zabijać. A będzie wasz. Patrz. Obejrzyj. A, przyleciał to kurde. Wiedział, że tam będę lecieć. No, wiedziałem, że polecieć po nieśmiertelnik. Dobra, puszczam UAV. Dawaj. Aj, Przemo. Oj, ładne. Gdzie ty się... Patrzysz tutaj. Przemo. Takiej przemocy używasz? Tak trzeba. No, przeładuję, bo... Co? Nie widzę sobie. To co to teraz było? Teraz... Spotkałem... Chyba się śmiej. Dlatego mi tak ciężko was spotkać. Tu. Jak to? Was jest więcej to. Nas jest więcej, a was mniej. Ach, plecy. Ja już was tam doczytałem. To dziwne, ktoś mnie zabił 2 razy, ale mieliśmy to nie wiem. No pewnie tu grają, wiesz, żeby zabijać tylko nie to. Żeby mecz dłużej trwał. No... Tak to moment, kurde. UAV. Kurcze blady, no. Ej. Mucha mi przeszkadza w grze. Ja pierdzielę. A byłeś pierwszy. Oj. Bomba. Ajajajajaj, no. Kogo wy... Kogoś wywaliło. Nie wiem. Ja jestem. Ach, kurna, ale że kto z... Zepsuł. Wajną drugą idę. Wąski, czy ty? Kurwa, z tyłu leciał za tobą. Wąski... Ale go nie ubiłem go. A, kurwa, mać.
Dwa. Kuję. Ale dziabnął też. O, Seba mnie przebił. Ale 21 potwierdzeń, ładnie. Starałem się zabijać i zbierać. Seba wpadł na respa i heja. No. Wyczyścił tam, co miał wyczyścić. Ja. No. Dobra. Na dzisiaj kończę. Już kończysz? No, już pierwszy raz. Dobra. Wychodzę. To na razie wtedy. Siema. Siema. Trzymaj się. To wąskie też uciekasz, czy ten? Ja uciekam. Ja tak samo. To już uciekacie? No, Ja, ile można? Jutro jakoś tam się pod wieczór. No przecież i to też jest dzień, kurwa. Dobrze. A ty Nanek dzisiaj nockę robisz? Nie. W sensie na streamie. A nockę na streamie? No, może. Mam wolne, także. Przymusowe, także. To się ciesz, że masz przymusowe wolne. No, nie bardzo, bo boli, wiesz? Czemu? A, to na priv. To tam napisz, to ci No, bo wyjdzie. na konto nie wpływa, jak nie robi. Jak nie wiesz o co chodzi, to wiadomo o co chodzi. Nie o to. Seba godą ci, wpadnij tam na tego, na ta grupa, to ci napiszę. No ja cię kurde znaleźć nie mogę, ostatnio cię szukałem. Weź mi tam ciupiem- wyślij linka do tego, bo też. Ciupiłem po naszemu, se wpisz na Facebooku. Kurde, teraz. No nie wiem, w sobotę albo w niedzielę to może by faktycznie odpalił to Gran Turismo, co? No mnie akurat nie będzie. A, ciebie nie będzie. Ty, a wyście wszyscy już wyszli? Kto tu jeszcze jest? Ja już wyszedłem, już nie gram. Aha, o kurde. Tak samo właśnie już spadam. Prosty siemanko na Twitchu, siemanko. Sobie przed spaniem Nanek God of War'a odpal, kurde, nie tam będziesz marnować czas na jakieś... Co? Ja. God of War'a mówię przed spaniem sobie odpal, nie będziesz czas marnować na jakieś WW2 teraz samemu. Tak? Aha. Ale będziecie kibicować. No pewnie. To chyba, że tak. Tak, chwila.
A ty grasz jeszcze Seba, czy nie? Nie, wyszedłem, wiesz, już Aha. z tego koda. Jeszcze tylko coś w storze patrzę i ten. Masakra w czas. Witam, witam. Chyba zaspołeś, co Później- masakra? Spóźniłeś się, masakra. No, grali my, ekipa była. Kurna, hopie, co tu się działo? Żału, że ci nie było. Frost, spoko, słuchaj. Rozumiesz? Bo to jak kanał ciupiemy po naszemu, bez to tak. Dobra, ja sobie muszę troszkę kości wyprostować i za 5 minutek wracam. Dobra, No, Nanek, to przebieg- ja uciekam też. Ja Do też następnego uciekam. razu. No, Do jutra. no Trzymajcie się. trzymajcie się. Trzymajcie To się. Seba tam wejdź, kurde, albo nie wiem, wąski jakoś tak ten tego. Dobra, nie, ja jutro już za to się wezmę, Nanek, ja tam się ogarnę tego. Jak może sobie na konto na Twitchu zrobię, to też ci tam dodam. No, ale to tak jak ci godą, wejdź se, wpisz se normalnie na Facebooku, ciupiemy po naszemu i... Chyba, że No, teraz se dobra. wleziesz na ten, na mój strumyk na YouTubie, to ci linka wyślę. No, albo dobra, albo i tak, no. Spoko. Na czacie wyślę linka. A jutro jesteś, Nanek, nie? Jakoś tam wieczorem. Jutro jest piątek, jutro jeszcze ja, a potem już mnie nie ma. Spoko. Dobra, to trzymajcie się. No, chłopaki. trzymajcie No, się. trzymajcie się. Nara, Nanuś. Nara, papa. Frost, spoko, spoko. Nie, no chyba tak źle nie ma. Prosto, jak możesz to poczekaj. Za chwilę właśnie zaczynamy God of War. Będę sobie pykać. Przepraszam bardzo. Frost, powiem ci szczerze, że teraz... O! Dzięki. Dzięki bardzo. Nie, powiem ci szczerze, że Śląsko-Gwara strasznie jest stępiono i strasznie bardzo mocno niszczono i ginie. Po prostu ginie. To, co dziadkowie czy pradziadkowie go dali, to po prostu ino, rozumiesz, zniko. Teraz rówieśnicy, czy tam, no rówieśnicy, młodsi ode mnie, tak o 10 lat, 17-latkowie, 15-latkowie, 12-latkowie, żaden z nich już nie godo gwarą, ani się nie starają, tylko po polsku godają. Mówią, przepraszam, godo się po śląsku. No i potem właśnie są takie problemy. Znaczy problemy, no zaniko to, no. Ludziska zaniko, Gwara Śląsko poniekąd przez ten kanał na Twitchu, jak i na YouTubie. Ja się starał się też troszeczkę utrwalać swoja gotka i żeby coś jednak było. Chociaż powiem wam szczerze, że to co ja godą, to już jest fest
fest pomieszany z językiem polskim i to już nie ma to, co powinno być. Jak faktycznie się mówi Godo. Jestem z Warszawy i generalnie też ubolewam nad tym, że u nas też to już upadło przez to, tak. Oczywiście. A to wy w Warszawie też mieliście jakoś gwara tako swoja? Czy coś? O tego nawet, że powiem ci szczerze, nigdy nie wiedział. No to Frost, wiesz jak to boli. Jest to. No. Właśnie. To jest to. To jest to, że teraz nikt o to nie dba. Byle ino. Tak, to jest u nas się go do byle ino. Byle by było i tyle. Jakie na Śląsku są, ja ci powiem, tradycje, takie prosto rzecz, niedzielny obiad, bo na Śląsku kiedyś bardzo szanowali 7 dzień, znaczy przepraszam, pierwszy dzień tygodnia, tak to miało być, niedziela, i bardzo szanowali. Tak teraz powiem, że jest to do niektórych zwykły dzień. Na przykład w mojej rodzinie szanują niedziela i jest tradycyjny obiad niedzielny, czyli rosół, bardzo dobry. No był u nas zupa, nie wiem, tak godo. No i drugie danie, zawsze musi być drugie danie. Składa się to z kruzek, ale śląskich kruzek, tych okrągłych z dziurką, te polewane zuzą, sosem. No i do tego rolada, tak, zwijane mięso, no i modro kapusta, czerwono kapusta. No i do tego kompot. No taki kompot to chyba będziesz wiedział. No z owoców sok domowej roboty. No. I tak godą. A są takie, są na Śląsku też takie, że nie ma takich rzeczy. Ja, widzisz? Ale powiem ci, u nas krąży tutaj w Katowicach, szczególnie tutaj w tym rejonie, śmieją się ze Sosnowca, bo oni się nie przyznają, że są na Śląsku, oni są w Polsce. No i zawsze są takie żarty na temat tych i gadają, że na przykład pytają się ciebie, najdalsza dzielnica Warszawy to Sosnowiec. Albo czemu od 12 piętra w Katowicach wszystkie bloki, wszystkie mieszkania od 12 piętra są o 75% tańsze, bo z nich widać Sosnowiec. No, takie żarty, nie obrażając nikogo, nie. Dobra, ludziska, generalnie to ja spoko. Nie, ja się tak co do Sosnowca. Znaczy już co to tak zgodą, to już wszystko
Pado. Dobra, ludziska, jeszcze dzisiaj tego God of War. No to jest bardzo fajna gra, ale strasznie fest ją zaniedbuje. A w weekend nie będzie okazji pograć. W weekend będę w górach. Może jakieś na Instagramie będą zdjęcia. Zobacza, może coś tam. Także zapraszam. Praktycznie wszędzie, jak wpiszecie Ciupiemy po naszemu, powinniście mnie znaleźć. Na YouTubie, na Facebooku. Także z tym nie ma problemu. Tam coś wydawą wrzucą i pokazywał. Raportujmy. Dobra. To ludziska 5 minut. O, 14. 14 powracam, także puszczę wam tu muzyczka.
No, no, I want a bad boy. No, no, let's play with your toy. No, no, I want a bad boy, the kind of guy for me. Them walk you wine and grind and then they leave you, my daughter. Them walk up on another and take what they're after. He tease you with them toy and then him whip your backside. He put you on the train and then catch the ride. I want a bad boy. I
Halo, oki, dobra. Jademy, zaczynamy God of War. Kolejny etap. Już nie pamiętam, na czym my skończyli. Witam serdecznie wszystkich, którzy jeszcze są. Kontynuujmy grę. Wygodnie. Siedna, mikrofon sobie dam trochę bliżej. No easy, siemka, siemka. Jak tam, co tam? Zaczynaj. Wiesz co? Chodź. O, Pokażę ci, jak to odczytywać. To nie jest konieczne. Nie Tyle tak to mnie miało być. nauczyłeś. Teraz ja nauczę ciebie. Ups. A Ups. jeśli będziesz musiał to zrobić beze mnie, będzie fajnie. Ups. Gdzie to było? O. A to miał jak przekształcić. Nie to. Ej, jeszcze raz. Jeszcze raz, sorki. A miałem dać to drugie. Co jest grane? Nie tak. Tak. Przekształć. O. Teraz. Teraz. I co, jak Easy? Podobało ci się nas przymierzonych? Dobra. To musimy iść do tego i się nauczyć tego. Atreusie, No weź. Znasz język. Nauka czytania nie jest trudna. umiem czytać, chłopcze. Tylko nie w tym języku. To połowa drogi za tobą. Dobrze. Runy przedstawiają wiele różnych rzeczy. Bogów, zwierzęta... Czekaj. Jeszcze... O, tłumaczę za szybko? Przepraszam. Nie. Nie czujesz tego? A, tak. Pachnie... deszczem? Wszystko zniszczyłeś! Zasłużyłem na ten młot! Ale teraz każdy powie, że jest mój tylko dlatego, że ma w niego lśniła! Będę pośmiewiskiem! A jak cię zabiję, nikt nie będzie się śmiał! Aleś ty durny! Tylko po ojcu? Czy może po matce też? Nie dość, że brzydka, to głupia! Sami! Ty nic nie wiesz o mojej matce! W sumie racja, ale ciebie poznam bardzo dobrze. Będziesz moim nowym bratem! Jak tylko wykończę twojego ojca! Ups, chyba go zepsułem. Wow. Nie podchodź!
Bracie, chłopiec! Atreus, Szybko musisz go zanieść do Frey. To jedyne wyjście. O, fuck. I którędy? A ty szybciej nie umiesz biec? Mapa i gdzie ona jest? A gdzie ona jest? Ej. Weź łódkę. Do Frey niedaleko. Ale teraz nie wiem, w którą stronę mam płynąć. Tak. A jest, dobra. muszę pomóc Atreusowi. Kurde, gdzie jest mapa? Muszę pomóc synowi. A, tu muszę płynąć, dobra. Muszę pomóc synowi. Dobrze płynąłem. Ach, tu! Dobrze, że gra troszeczkę pomogła. Oko Odyna uważnie cię śledzi, zwłaszcza po tym, jak zacząłeś wyrzynać jego ziomków. Ale jego wzrok nie sięga lasu Frey. To najrozsądniejsze wyjście. Jeśli ktoś może go uleczyć, to tylko on. Co się z nim dzieje? Wiem, że u śmiertelników konflikt w umyśle może się przerodzić w niedomaganie ciała. Raczej nie u Bogów. Ale jeśli Bóg wierzy, że jest śmiertelny, wszystko możliwe. Już prawie jesteśmy. Dobra, dopłynęliśmy. Szybko mu pomóc trzeba, no. On tak za bardzo szybko nie idzie. Może by się tak z łaski swojej pospieszył. Ktoś właśnie wezwał węża. Kurde, długo jeszcze? Biegnij. Gorączka go trawi. Trzęsie się. To nie przelewki. Śpieszmy się. Czy on szybciej nie umie biec? Frejo! Otwórz drzwi!
Masz się! Wciąż jestem boginią, odejdź! Chłopiec zachorował! Frejo! Jest chory. Wejdź. To nie jest zwykła choroba. Jego prawdziwa natura, twoja prawdziwa natura burzy się w jego wnętrzu. Ja mu to zrobiłem. Pomożesz mi? Oczywiście. Potrzebuję Masakra. rzadkiego składnika z Helheimu. Strażnik, który broni Mostu Przeklętych, przynieś mi jego serce. Hel, Świat zmarłych. Znasz go? tego nie znam. To kraina wiecznego chłodu. Żaden ogień tam nie płonie i żadna magia z wszystkich 9 światów tego nie zmieni. Jeśli chodzi o zmarłych, twój lodowy topór nic nie zdziała. Musisz znaleźć coś innego. Muszę wrócić do domu. Sięgnąć w przeszłość, dawno pogrzebaną. Nie ma znaczenia, kim byłeś wcześniej. On nie jest winny przeszłości. To twój syn. I potrzebuje ojca. No. Ta runa otwiera most do Helheimu. Gdy się tam znajdziesz, pod żadnym pozorem nie przekraczaj Mostu Przeklętych, bo już nie wrócisz tutaj. Rozumiesz? Chłopcze, Emily, pośpiesz się. W ogrodzie znajdziesz przejście do mojej łodzi. Weź ją. Wróć do domu, odkop przeszłość, zrób co musisz, tylko przynieś mi serce strażnika mostu, a twój syn przeżyje. Idź. No to dobrze. A miała być to prosto historia. poprzednim razem byłem... Nie. Miałeś prawo nie ufać słowom bogini. Nie musisz się tłumaczyć. Nie mnie, nie za to. Będę go pilnować. Matczyna obietnica. Że też musiało paść na Helheim. W porządku, bracie? Uczynię, co będzie trzeba. Jako łódź. No, super. Easy. Super jest. Easy, nie wiesz skąd jeszcze jednego followa załatwić? Bo potrzebuję 50, wtedy na strumyku będą se mogli zmieniać jakość. Ale kurna, zarąbisty jest ten God of War. I graficznie, i... Wyjdź z mojej głowy.
A Easy tego nie wiem, wiesz, bo ja wcześniejsze wersje nie grałem, znaczy części, sorry. Także tego nie wiem. Nigdy nie miałem okazji zagrać. O! Co mu to nic nie daje? Czekaj no. A pięści? Kurna, ile jest? Do cholery. A R1, dobra. To już wszystko? Kurde, mucha mnie wkurza. Ja już zapomniał, wiesz, co tam naciskać. Co on teraz weźmie?
Nigdzie się nie ukryjesz, Spartaninie. Możesz próbować uciekać przed prawdą, ile tylko chcesz. Ale to nic nie zmieni. Udajesz, że jesteś tym, kim nie jesteś. Nauczycielem. Mężem. Ojcem. Ale przed jedną prostą prawdą nigdy nie uciekniesz. Nie zmienisz się. Już zawsze będziesz potworem. Wiem. Ale nie jestem już twoim potworem. O, fuck. Pora sprawdzić to. Siema, siemanko. No proszę, te ostrza przydadzą się w Helheimie. Chyba widzę drzwi do świata między światami. Zobacz, są tuż przed tobą. Idź skrótem do świątyni łączącej światy, a potem do Helheimu. Dobra. Co to jest? Aha. Pasku, siemanko, siemanko. Jak to miało być? Kaja miał iść. Easy, gdzie ja to miał iść? Easy, gdzie ja to miał iść? Easy. Tutaj? A czemu się tam jeszcze nie umie... O fuck. Easy, Kaja to miał iść. Kurna. Ja pierdzielę. Nie wiem, chyba tutaj. Wiem, że to nie ze mną tam wtedy rozmawiałeś. Chciałbyś mi się z czegoś zwierzyć, bracie? Zaręczam, że pod względem dyskrecji nie mam sobie równych. W każdym razie polecam się.
woli wyjaśnienia. Wiedziałem, że jesteś Grekiem. Atena? Każdy by zgadł. Już teraz się pogubił, Kaja, mam iść. Co? Ej! Cuchniesz obcą magią! Na słodką Nannę. Co ty tam masz? Nigdy takich nie widziałem. To musi być pamiątka rodzinna. Nie. I nigdy nią nie będą. Synu, z bratem stworzyliśmy Mjolnira dla tego wielkiego idioty. Umiem rozpoznać jakość. A one są wyjątkowe. A gdzie twój gówniarz? Zachorował. Nie. Co się stało? A sobie? Nie. To ja zawiniłem. I to ja muszę to teraz naprawić. Wszyscy jesteśmy odpowiedzialni za coś złego, nie? Powiedz, jak mogę mu pomóc? Wiele potrafię. To co, może pójdę z tobą? Nie. Pracuj dalej. To wystarczy. Dobrze. Więc dokąd to tak ci się śpieszy? Do świata zmarłych. Do Helheimu. Cholera, poważna sprawa. Będę miał cię na oku. Nic z tym nie mogę zrobić. Ale na co to jest? Dobra. Tu muszę iść, a? O kurwa. Skoro Freya dała ci runę podróży do Helheimu, część stołu się odblokuje. Wow. Dobra. To idziemy. Tutaj? I coś czuję. Będę cię wspomagał.
Pozwolę sobie nadmienić, że to, co zamierzasz zrobić, to absolutne szaleństwo. Nawet Odyn nie przetrwa na tym mrozie. Tak więc, oby te ostrza działały. To most z opowieści Frey? Nie, to jeszcze most łączący światy. Zmierzamy na most przeklęty. Umarli przechodzą nim do krainy wieczności. Miasta Helheim. Wszystkim czuwa strażnik mostu, to jego szukamy. Idź dalej tym mostem. Trafimy prosto do niego. Wiesz, miałem nadzieję, że już nigdy tu nie wrócę. Dobra, no cośmy tu znodli. I co ja tu muszę... Użyj swoich ostrzy, aby spalić zarośla hel blokujące drogę. A najpierw skrzynię opróżnimy. To jeden z powodów, dla których po nie poszliśmy. Uwaga z prawej! No, bo jest super ta broń. A gdzie my tu musimy iść, nie? Dobra. No. O fuck, ile tego tu jest. Drakonowi powinni tu być, a tu taki tłum. Jeśli brama jest zamknięta, wydarzyło się to, co najgorsze. Hel jest pełne. Bez walkirii, które nad tym zapanują, Hel będzie stracone. I co teraz? Czekajcie, bo jeszcze tu coś było, nie? O, proszę. Nawet o tym nie wiedziałem, że co tu jest. Dobra. Jakieś srebro my sobie pobrali. Okej. I co, to będzie wszystko? Okej, mam iść? Zamknięte. Co teraz? Droga na skróty. Ja cię kręcę.
Ajajaj. Jak go tutaj mam pokonać? Kurna. Czym go tu mogę pokonać? Jak cię tu mam pokonać, ej? Ach. No. Kurna, jak ja go mam pokonać? Ja pierdzielę. Kurna. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Jezus Maria, udało mi się. Kurczę blade. Zbóje, których zabiliśmy przy domu, przybyli tutaj? Jak tak szybko tu dotarli? Czas nie płynie tak samo w każdym ze światów, zwłaszcza jeśli chodzi o krainę duchów. Tak jak światło Alfheimu. Właściwie na odwrót. W Jeziorze Dusz czas upływa szybciej niż w Alfheimie, ale w Hel o wiele wolniej niż w Midgardzie. Wybacz, to pewnie mało jasne. Im szybciej mogę wrócić do syna,
tym lepiej. A, szybko się uczysz. Oj, oj, oj. Zastanawiam się, jak mam kurna ta skrzynia zdobyć. Nie wiem. No, już schodzi. Wow. Wow, wow, wow. Oj, oj, oj. Ta Valhalla. Jest gdzieś w Hel? O nie, nie. Valhalla to część Asgardu. Trafiają tam tylko godni. Dzielni wojownicy polegli w chlubnej walce. Do Hel idą zaś ci z plamieni hańby. Zbrodniarze. Tak. I zmarli wskutek chorób, wypadków, starości. Starzenie się jest haniebne. No cóż, na udział w bitwie nigdy nie jest za późno. Kurna, idź tam na dół, gościu. Gdzie mam iść? Tu nie. Coś na pewno tu trzeba zrobić. Albo tu muszę iść. Gdybyśmy się tam spieli, moglibyśmy stąd wyjść. Ach. Oj, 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 dobra no. Ale jak się tam mam spiąć? Kurczę. Dobra, już chyba nawet wiem jak. Nawet nie wiem czy ja, ale... Jak się tam mam wspiąć? Nie muszę czegoś wziąć albo coś. No nie, no nic nie działo. Czyli nie mam to.
Złaź tam na dół. Czekajcie. Jak ja to mam tutaj zrobić, powiedz mi? Dobra, udało mi się. Nie wiem, czy dobrze. Ja. Śmierć strażnika pozwoli zmarłym opuścić Midgard? Nie liczyłbym na to, ale przynajmniej nie powinna pogorszyć sprawy. Będzie o jedną przeszkodę mniej na drodze do wewnętrznego sanktuarium Helheimu. Tylko kto ośmieliłby się tam udać? Dobra. A co tu jest? Aha. Aha. Dobra. Tego raczej sami nie rozwalimy. To idziemy dalej. Most przeklętych. Oto i strażnik, który pilnuje, by martwi byli martwi. Co to za ustrojstwo? Ten totem kryje w sobie potężne źródło magicznej energii, mocy zasilającej Helheim. Ale ty musisz zdobyć jego serce. Po prostu je weź i chodźmy. Jak? Rozpętaj chaos. Potrafisz, prawda? Wow, wow, wow. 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 O, fuck. Uwaga z tyłu! Oh fuck. Oh. No. Za tobą, bracie! Ah.
Ło, fuck, no i zginąłeś. No, rozbijaj to. Wow, kasyno. Wow. Ajajaj. O fuck, mogę zginąć. Wow. Serce, bracie. Będziesz musiał pobrudzić sobie ręce. Dobry wieczór, nie Mirosławski. Witam serdecznie, witam. O, masakra. Z tym God of War. Ale ufifrał się. Masakra. Ale się ufifrał. Mam serce. Potrzebuję coś jeszcze? To wszystko. Nie siedźmy tu za długo, co? Kratos. Zeus. Zeus? Mój ojciec. Twój ojciec to Zeus? No to wiele wyjaśnia. Co to za miejsce? No. Nie wolno ci tam iść. Rozumiesz to? Jakim cudem tu jest? To niemożliwe. To iluzja. Hel lubi torturować swoich mieszkańców ich własną przeszłością. Powinniśmy wracać do twojego syna. Ja już wracam. No, próżnia skrzynia. I uciekam stąd. Ten zamek otwierają wichry Hel. No i co teraz?
Dobra, dupa blada. Wichry hell? Jak to mam otworzyć? A! Cii. Nie powinno mnie tu być. Zimno tu. Szybko, daj mi swoje ostrza. Po co? Powiedziałem, że pomogę i to zrobię. Dalej! Mój sprzęt jest w Midgardzie. Zaraz wracam. Chyba ci ich nie podwędził, nie? Masz. Teraz poradzą sobie z wichrami Hel. Wyceluj ostrzami w tę magiczną, świecącą część i rzuć. Mhm. Aha, okej. Teraz wyceluj ostrza w wichrołap. To taka mała kulka wisząca po środku drzwi. Widzisz? Teraz możesz wchłaniać i uwalniać wichry Hel, kiedy tylko zechcesz. Nie ma za co i do widzenia. Ten przeklęty ziom nawet to będzie jaja. O, dziękuję. Czasem sobie myślę, czy w jego głowie coś kiedyś nie wybuchło. Za długo nam się zeszło. Dobra. Ale i co teraz? Mhm. Wow, ty szatanie. Jeszcze ktoś? Chętny, dobra. Ja pierdzielę, to będzie ciężkie. Wybacz, bracie. Wciąż nie mogę przestać o tym myśleć. Zeus to twój ojciec? Nie teraz. Najpierw musimy się wydostać z Hel. Nie sposób temu zaprzeczyć. W takim razie Nie, Mirosław, długo jeszcze pogrom. Jeszcze pogrom. O fuck. O. No, szybko. Szybko. Uważaj z tyłu!
Świetna gierka, aż mnie ciarki przechodzą. O ty. Jesteś! Wracaj szybko do swojego dzieciaka. Nie Szybko. zwlekajmy, bracie. Wracajmy z sercem prosto do Midgardu. Tak też zrobimy. Midgard znajduje się w centrum wszechświatów. Ojciec to Zeus! A ten dalej tego nie umie przeżyć. Kto by się spodziewał, że Dyndam sobie upasa ducha Sparty? Nie nazywaj mnie tak głową. Nie zrozum mnie źle, bracie. Z tego co wiem, Panteon sam się o to prosił. Mimo wszystko, to niemałe zaskoczenie. Nie znosisz bogów, ale całkiem sporo cię z nimi łączy, prawda? Nie wolno mówić o tym chłopcu. On nie może się dowiedzieć. Bzdura, bracie. Z całym szacunkiem. Musi się dowiedzieć. Nie znając prawdy, nie pozna siebie. Dobra, rozumiem. Nienawidzisz bogów, wszystkich bez wyjątku. Nieprzypadkowo włączając i ciebie. A także twojego syna. Nie rozumiesz? On to wyczuwa. Nie ma wpływu na to, kim jest. Nic nawet nie poradzi, bo nie raczyłeś powiedzieć mu prawdy. To wszystko się ze sobą wiąże. Zabraniam ci o tym mówić. W porządku. Ej, kojarzysz tamten skrót między światami? Ulepszyłem go. Albo żem go popsuł. Jest nam potrzebny. Przecież wiem. Słuchaj, capnąłem kilka haustów wichrów hel, co by nie był tylko jednostronny. Teraz możesz podróżować tam i nazad. Jakże mnie skiepścił. No to chodźmy do Frey. Doskonała myśl, bracie. Być może napotkasz jakieś dziwy, ale dasz radę. No idź, bracie. No panowie, wy to umiecie podróżować. No i gdzie to jest? Dobra. Tego nie było w planie. Ale nic to. Wspomniał o dziwach. Śpieszmy się. Serce. Masz je. Tak. Grzbietem dłoni. Wciąż jest chory. Mogę zbić gorączkę. Ale by wyzdrowiał... Musi poznać prawdę o swym pochodzeniu. Tak. To nie takie proste.
Pomóż mi go podnieść. No to będzie ciekawie. Mówiłam ci, że też mam syna. Bardzo dawno go nie widziałam. Gdy się urodził, runy przepowiedziały mu śmierć. Dziecko w moich ramionach było takie małe i bezbronne. Wiedziałam, że zrobię wszystko, by je chronić. Bez względu na cenę. Oczywiście wszystko to zrobiłam dla siebie. Moje pragnienia i obawy stały się ważniejsze niż on. I nie dojrzałam jego pogardy, dopóki nie było za późno. Easy, śpisz jeszcze, czy nie? Popełniaj mojego błędu. Uwierz w syna. Wiem, że prawda jest trudna. Jak wszystko, gdy chodzi o twoje dziecko. To przekleństwo. Chłopiec jest przeklęty. Nie odchodź beze mnie. Nie odejdę. Czuję się lepiej. Widzę. Czy może A dalej żyjesz, Easy. Jak tam ci to idzie wszystko? Co tam działo? To się nie powtórzy. Obiecuję. dopilnuj, żeby tak było. Fajne mu włosy takie poplątane. Freja, nie zapomnę o tym. Dzięki. To zasługa twojego ojca. Zostań jeszcze, odpocznij. Dość już pomogłaś. Wiedz, że zawsze jesteście tu mile widziani. To Vanaheim, prawda? Jak się tego domyśliłeś? Bo to wygląda jak kryształ z Bifrostu. I wiem, że po drugiej stronie jest co innego. No i jesteś smutna. Naprawdę mądry z ciebie chłopak. Tak, to okno z miejsca, które opuściłam dawno temu. Ale to tylko widok. To, co się stało w Alfheimie. Ty utknęłaś w Midgardzie, prawda? Taki dar otrzymałam od męża w chwili naszej rozłąki. Dlaczego Oden cię uwięził? Zrobiłby to i dla samego okrucieństwa. Ale wszystkie jego pochopne decyzje mają źródło w strachu. Wanowie stanowili dla Asów zagrożenie, nim nasz ślub zapewnił pokój. Wielu Wanów sądzi teraz, że ich zdradziłam. Owoc mojego poświęcenia, nienawiść własnego ludu. Więżąc mnie tutaj, upewnia się, że tego nie naprawię. Czasem warto wysłuchać historyjek. Tak się zastanawiałem. Dlaczego mieszkasz pod żółwiem? Był moim pierwszym przyjacielem w Midgardzie. Zaoferował mi schronienie, a w zamian ja ochraniam go przed zagrożeniami z lasu. Złoty dzik, wielki żółw. Masz bardzo interesujących przyjaciół. Dobra. I powiedz mi, co teraz? Co teraz i gdzie teraz? No dobrze. Zanim Modi nie uprzejmie nam przerwał, mieliśmy zacząć zwiedzanie skarbca Tyra. Tak, i znaleźć czarną runę. Chłopcze, znasz dalszą drogę? No nie wiem. Pewnie, że wiesz. Znajdźmy łódź. Niech będzie. Poszukajmy łodzi.
No dobrze. Okej. Siądziemy ładnie do łodzi i będziemy uciekać, to znaczy kończyć. Tak myślę. A widzisz? Łódź jest na brzegu. Ktoś faktycznie wezwał węża. Dobra, to może dopłyniemy do tego. Wsiadaj, wyciągnę ją. Ucichłeś. Nie czujesz się lepiej? Chyba. Wiem, że słyszałeś moją rozmowę z Freją. Myślisz, że rozumiesz, ale się mylisz. Czemu nic nie mówisz? Jestem przeklęty, tak? Jestem słaby, bo nie jestem jak ty. Nigdy nie byłem taki, jak chciałeś. Ale po tym wszystkim myślałem, że będzie inaczej. Nie wiesz wszystkiego, chłopcze. Nie. Ale teraz przynajmniej znam prawdę. Prawdę? Prawda. Jestem Bogiem, chłopcze. Z innej krainy daleko stąd. Gdy tu przybyłem, postanowiłem żyć jak człowiek. Ale tak naprawdę urodziłem się Bogiem. I ty również. Chłopcze, nie masz nic do powiedzenia? Czy mogę zmienić się w zwierzę? Czy możesz zmienić się? Nie. Nie, nie wydaje mi się. Jestem Bogiem. Wyobraź Mama to sobie. Też Jestem była boginią? Bogiem. Nie. Była śmiertelniczą, Wyobraź to ale znała sobie. prawdę. Jestem Bogiem. Wyobraź to sobie. Czemu dopiero teraz mi to mówisz? O, ja cię kręcę. Chciałem ci tego oszczędzić. Bycie Bogiem bywa nieustającym pasmem bólu i smutku. Nasze przekleństwo. Co dokładnie potrafię robić? Mogę latać? Być niewidzialnym? Nie. Czuję się jak Bóg. Nie wiem, jakimi mocami dysponujesz, ale z czasem dowiemy się. A może mógłbym zmienić się w wilka? Możesz spróbować mnie zaskoczyć. Dobra. To dlatego słyszę czasem głosy? Ty na pewno nigdy ich nie słyszałeś? Nie tak jak ty. Nic dziwnego. Każdy Bóg jest inny. Więc może nie będę siłaczem, ale zyskam jakieś inne moce. Już je masz, chłopcze. Pokaż mi drugiego młodzieńca z taką smykałką do języka. A kto wie, jakie inne talenty chowasz w zanadrzu. Więc wiedziałeś od początku. Owszem, ale poznałem w życiu wielu bogów. Ja właściwie też. Kto jeszcze wiedział, że jestem Bogiem? Na pewno Freya, Brok i Sindri? Nie muszą tego wiedzieć. Baldur! Czy on
szuka? Znałeś go wcześniej? Po raz pierwszy zobaczyłem Baldura w dniu pogrzebu twojej matki. Taka jest prawda. Ej, nie musimy od razu wracać do skarbca Tyra, prawda? Przecież jesteśmy bogami. Możemy robić co chcemy, nie? Co najbardziej chciałbyś teraz zrobić? Pokażę ci. Spróbujmy jeszcze raz. Bez zakłóceń. Dobra. Ja sobie tutaj zapiszę. Aha. Okej, to są tylko te umiejętności. Aha. Dobra. Młody mu idzie coś kupić. Nie, chyba ja. To idzie mu to kupić, nie? Dobra, to już chyba nic nie. Aha. Cele. Dobra. Opcje. Zapisz. Nadpisano, ok. Dobra, ludziska, dziękuję ślicznie za dzisiaj. Za ten strumyk. Oczywiście archiwum zostawia. Może wytna po prostu, bo wcześniej grał jak WW2, to wytna i zostawia samego God of War. Zapraszam jutro na strumyk. Jutro se popekamy też w God of War, może coś innego. Zobaczymy, co nam przyniesie dzień. Nic. Serdecznie, bardzo głęboko dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się. Dobranoc. Pa! Koniec. Dobranoc.